Bisa nggak hampers diambil? Oh, dia udah ditaliin, dipotong dulu ya. Ada apa lagi? Ini apa? Potong. Apa ya ini? Ada mangkoknya. Ada makanannya. Mau buka pampersnya dulu. Ini pampersnya nih. Iya. Akhirnya pagi-pagi udah nyuapin anak ya? Anak bayi. Ada suaranya ya? Satu suap. Udah. Tanya udah kenyang belum gitu.